Te presidendikandidaat Märt Sults , järgmine siis täna hommikul Terevisioonis . Tere hommikust . tere hommikust . ma ei tahaks nüüd indu maha tõmmata , aga tänases lehes Eesti Päevaleht ees Jaan Martinson on loo kirjutanud pealkirjaks Kas poliitikud aitavad Jüri Ratase EOK presidendiks ja toob ta siin välja siis teiste kandidaatide plussid ja miinused ja Märt Sultsi kohta on ainult üks lause . Esiteks on Märt Sults mängust väljas . tähendab , et asi on selles , et see on kõige parem kiitus , mis üldse olemas on , tähendab , et see ei ole mäng , see on ideede konkurss , tähendab , et ja mängust väljas on siis , kui on kistukaan kinni . tähendab , et aga need problemaatikad , mis mina välja toon , ütleme olümpiaalad ja mitte olümpiaalad , võrdne kohtlemine , tähendab , kas EOK on võimeline üldse haldama kogu sporti , kas see on õige , et miljon ministeeriumit jagavad kõik ühte sama raha , igale poole tuleb esitada taotlusi , mille jaoks peab olema haridusministeeriumis , sotsiaalministeeriumis , mikspärast see peab olema kultuuriministeeriumis , mikspärast peab olema hasartmängufondi maks , see on ju kõik niisugune täielik kamarajura , tähendab , et see ajab inimesi täiesti segamini , kas või sportlaste toetuse saamisel , selleks peab olema näiteks katusorganisatsioon , kas või näiteks mingi spordiministeerium , kus kohta kõik see raha koondub . EOK tegeleb olümpiaaladega , spordiministeerium tegeleb teiste aladega , võrdne kohtlemine . ütleme näiteks Eesti Taekwondo Föderatsioon , kuhu mina kuulun ja mille juhatus mina olen , kes mind esitas kandidaadiks . tema on olümpiaala , Eesti Taekwondo Liit ei ole olümpiaala , aga samal ajal EOK heale lobile toetab liitu , mis ei ole olümpiaala ja jätab föderatsiooni nagu natuke teisejärguliselt . Samal ajal , et kõik need väiksed nüansid kokku panna , siis kogu see struktuur kui selline mehhanism on nagu õige , aga toimetamine ehk vedaja ja vedamine ja motivatsioon on nagu väga vale , sellepärast et näiteks kõik pannakse suur spordialaliitudele peale raha , riigi rahastamine , samal ajal jäetakse riigi rahastamine , koolisport , rahvasport , niisugused asjad , kus kohas tipud välja kasvavad , ära , samal ajal tippude väljakasvatamine on nagu tippude perekondade ja sugulaste asi . kui nüüd järjest keerata ajaratast tagasi , siis põhimõtteliselt meie tipud on kasvanud välja perekondades , Šmigunid , eks ole , Märtinid , kõik tulevad perekonna raha pealt , mitte riigi raha pealt . no tegelikult hästi palju infot tuligi siit praegu , mida kõike võiks teha , mis on valesti, mis on hästi ja mida muuta , aga tegelikult jõudsime rahani . raha on see , mis paneb asjad paika või ? ei ole . pane sa mulle lauale 2,5 miljonit , miljardid eurot näiteks , anna mulle teivas kätte ja ütle mulle , et kui ma 6,20 üle hüppan teibaga , et ma saan selle raha omale . ma ei hüppa iialgi sealt üle . raha ei pane kedagi jooksma , hüppama , tegema sporti ega mitte midagi . mõte paneb , idee paneb , usk paneb , tahe paneb . ja tähendab , säravas ilmselt kehalise õpetajad ja treenerid . haridussüsteem ei valmista treenerid ette ja õpetajad . kui inimene lõpetab ära magistri , siis ta saab nagu põhimõtteliselt minna ei tohi . no sorry , siin on üks plära teise plära otsas . ja vot ongi selline värk , et suurepärased teoreetikud on kandidaadid ja siis ütleme , mina olen ehitanud struktuuri üles , Tallinna Kunstigümnaasiumi on ju , samal ajal MTÜ Spordikooli , samal ajal Eesti Taekwondo Föderatsiooni olen toonud uuesti oma meeskonnaga kaardile tagasi , saanud autoriteedi tagasi , maine tagasi , rahvusvahelise toetuse tagasi , samal ajal EOK ei julge vastu võtta mitte ühtegi kardinaalset otsust . mis sa muudaksid siis EOK-s , et see organisatsioon toimiks nii , nagu tarvis on ? tahe , usk , armastus . Need asjad tuleb sisse panna , inimese väike mina ehk pisike nuhkus tuleb välja tuua kivi alt ja kõik seesamane seltskond , kes seal töötab , kui nemad panna motiveerivalt töötama tuleviku nimel , siis järelikult kõik on okei . kas sa arvad , et nendel inimestel ei ole seda motivatsiooni , ma arvan , et raha , raha ei ole vaja ju , ei ole raha vaja ju  see raha , mis meil on , sellest on küll , see tuleb lihtsalt ümber jaotada , tähendab , et see on valesti jaotatud praegu . no mitte valesti ma ei ole öelnud . nii . aga see on lobisti töö tulemusena jaotatud nii , nagu nad jaotatud on . mille jaoks me peame doteerima 62 kohta näiteks või miks me jätame doteerimata meie tipud , kes ei ole olümpiaalad , motosportlased , veemotosportlased , tähendab mäkketõusjad , eks ole , kõik need muud , need on rahastamata , need teevad oma raha eest ju kõik ju . Triifingu vennad kas või ? ükskõik mida , tähendab , et meie tipud , meil on maailma tipud , sõna otseses mõttes mudelistid , maailma tipud , kõik need , kõik teevad oma raha eest kõiki asju . no Kelly Sildaru on ka tegelikult selles mõttes hea näide olümpiakomiteest täiesti kõrvalt minnes ja tegelikult tipptegija . no mitte tipp , vaid ülitipptegija , et ta ainult vaesekene on liiga kerge veel , aga kohe varsti on ta nii , et andeks , aga nii ta on
Ja vaat nii ei pööratagi tähelepanu, kellel on parem lobi, sellel pööratakse tähelepanu ja struktuuri ehitajad ei ole praktiliselt, on olemas ainult struktuuri nii kui nõnda nimetatud, ma ei taha nüüd see sõna küll öelda, aga ma ütlen ikkagi, tähendab, et struktuuri lõhkud on kohutavalt kerge, uut ehitad on raske ja tähendab, et need näited, mis minu listis on, mida ma olen teinud, ja need näiteid, ma arvan, et ei suuda mitte keegi nii sama ütleme olematuteks muuta. Aga see lehevärk, see kirjutatakse hommikust õhtuni hea, et lõpuks pole veel kirjutatud see, et nahkpükstega kitarist. Miks EOK presidendi koht nii ihaldusväärne on su jaoks? Ma ei ütleks, et see koht on väga ihaldusväärne. Ihaldusväärne on protsess. Tähendab, et selle protsessi käigus võib suure debatti tulemusena välja kujuneda õige ja uus ja korrektne ja tulemuslik EOK töökava. See on tähtis. Paljud alaliidud siin toetavad praegu? Oi jumal, selle kohta öeldakse, et toetab terve Eesti. Aga alaliidud on puhas lobi jälle, et kellele mis kasulik on. See on absoluutne tavaline presidendi valimise kampaania, kellel on vahendid, nendel on ka toetus olemas. Muidu ma poleks oma nime üles vand, kui mul poleks olnud seda miinimum toetuskond olemas. Aga täpselt siis, kui läheb kirjalikuks, siis läheb hobuste kauplemiseks. Plõks, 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 plõks ja nii ta asi käib nii kui igal pool. Kui ma poleks lobi teinud ja kui ma poleks oma elus väga palju asju teinud, lobistanud, ei oleks palju asju ka minu elus teiste inimeste heaks sündinud. Märts Sults, aitäh täna hommikul tulemast. Ja Jüri Tamm, siis järgmine EOK presidendi kandidaat on siin televisiooni stuudios. Järgmise nädala esmaspäeval siis saame ka tema, kes küsida, millised on tema plaanid.